Just imagine. विसवा उपरांत तुमकां येवकार इश्टानो. समाजवादी पार्टीचो एमएलए महेंद्र सिंग हाका पणजे पुलिसांनी कांपालार एका डान्स बारान धरलो चलयां सकट. दुसऱ्या दिसा एसपी हो समाजवादी पार्टीचो एमएलए तकलेर हात धरून बसलेलो आनी तो एक बारीकसो लेडीज रुमाल सगळो गुंडाळून बसलेलो. पुलीस म्हाका कळना की तेणी आपलें तोंड कित्याक धांपलेलें, आयडेंटिटी लिपोवपाक. पूण कितें फायदो, गुगलान गेल्यार घे म्हणून हेजे इमेजीस मेळटा आनी सगळ्यांक खबर आहा हो कोण तो. हो पार्टीचो गुलछर्रेबाज आमदार कोण. आमी उलोवया तेजे कडेन, आमी विचारया ताका की कितें जालें. Let's check की कित्याक तो गोंयान असो येयलो आनी इतले ओपनली भर पणजेन सामको मिडल सिटीन हे सगळें कार्य म्हणजे हांगा भंय दिसता. आनी हो तर हेका कांय खबर ना. एक मिनट. रिंगटोनूच आसली पळय, फोन उखलिना. ज्याचो रिंगटोनूच असो आसा तेगड्यान कितें उलोवपाचें. ओवरऑल सगळें कळ्ळें, आसूं सोडून दी, उलोवपाचें ना. Just imagine. असल्या आमदारा कडेन आमी उलोवया नाका, आमी कॅसिनो विशयाचेर उलोवया. आमच्या ह्या आठवड्याच्या डिबेटीन हांवें खुबश्या मानेस्तांक आपयल्ले आनी ती डिबेट जाली काय कितें जालें तेजें, कितें जालें फायनली तुमीच पळया. It was really very different kind of experience for me. Just imagine. नमस्कार. आजची डिबेट खूब खाशेली आसा, कित्याक जर रणबीर कपूर म्हणटा बचना ए हसीनो, जाल्यार सुरेंद्र फुर्ताडो सीसीपी मेयर म्हणटा बचना ए कसिनो लो मैं आ गया. मेयर, म्हजो पयलो प्रश्न तुका, पणजेचे गार्बेज केन्ना काडटलो? 4 वर्सांनी आमी जातकूच आमी काडटले. What about CCP commissioner Sanjeet Rodrigues? And that we will remove. It is a wrong statement. You had earlier said that there will be power shortage in Panji. How many days? How many days there will be power shortage in Panji? For 2 days, 3 days. Okay, you had said that you will solve the water problem, the road problem, the... I will do this, I will do that. I will... What is the best thing you have experienced after sitting on the mayor's chair? People day in, day out are cursing me. सामके सामके. Okay, Trajano, Digambar Kamat म्हणटा की there are at least 10,500 Goans residing at Moti Dongor in Madgaon. I challenge not more than 1,000 Goans are there. Okay, Trajano, what is the one thing you do besides politics? Party. It is a wrong statement. What is happening? Don't know exactly. I don't know. बरें, Michael Lobo, Calangute MLA, says that Panji mayor is inefficient. He cannot solve garbage problem of Panji. He cannot handle garbage of Panji. Then why doesn't he take it to Calangute? You don't, you can't see that garbage. Garbage is also a biggest problem in Panji. You close the all the shops in the 18 June Road. Your municipality office is there on 18 June Road. You first lock that. What is happening? Why you are not locking that? You created a bridge, which is a wrong bridge you created. You have 1 minute solution. You are not bringing a solution to that. I am not blaming you. What's your name, Mr. Srinivas. Srinivasan. He has said... Srinivas Nayak. Srinivas Nayak. Nayak. From where are you? But I'm originally? Goan. I'm originally from Goa only. No. All GSBs are Goan. That's okay. You don't tell me that you're GSB. Fair point. Everybody knows. You come from where? Debate maji. I'm from Karnataka, but I'm staying You are in from Goa Karnataka. for 20 years. When you come from Karnataka, don't teach me what to do. Have you ever denied teaching anything? Mayor, what When is I your go to point? Karnataka, We are when I go to Karnataka, I don't tell him what to do. No, Mayor, what is When your I go to point? Karnataka, I don't tell him Mayor, what to do. answer is point. This is a very serious issue. No, you are trying to be smart. Why you brought? अरे तुम्ही बोळ कितें What difference does it I make? asked you Where for- I am from. I am from Timbuktu. What difference does it make? Because to you? you don't know the- I asked you the question. हांव म्हाका विचारूंक तरी दिया मरे. Goa for You 20 don't know the years. history and geography of I Goa. know history of Goa. आता ही पळय जी झगड्यां आहा ती लोकांक म्हाका दिसता दोळ्यांक उदक लावपाचो प्रश्न. Number 2. Near Panjim jetty. This is a very serious issue. Let them go outside Panjim. They are ready to pay money for parking. Then I will say okay. It is a wrong statement. He has opposed dance bar. I would like to like him to define what is a dance bar. Now, NCP आणि काँग्रेसान but पयशे now, घेवन केले. but now, okay, Michael, but Michael, now, Michael, Michael, but Michael, now, पांचशे कार्ड म्हणटा तेंका भायर no, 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 Please but now, understand, पांचशे when पांचशे Sarjina issued the license, भितर काडटा तेंका. when No. Sarjina issued the license, when BJP came to when power, Sarjina issued license, कितें वळ घालता रे? he was supporting कितलो them. वळ घालता रे? Okay, आवाज supporting the government. He was the government supported by Was not BJP. discussed in the cabinet. Just imagine. इश्टानो, mining start करात, बेगीन स्टार्ट करात, लिगल मायनींग बेगोबेग स्टार्ट करा. एम्प्लॉयमेंट परत जनरेट जावनी, लोकांक त्रासान पडला मायनींग बेल्टांतले, तांकां परत एकदां हातभार लागचो. हे सदांच क्रिस्टोफर फोन्सेका युनियन लिडर आसता पळय, तेजो एक सदांच असो स्टँड आसता आनी तेजें स्टेटमेंट आसता. ताची खुबशीं स्टेटमेंटां म्हाका आवडटा, खूब आवडटा. पण तेणें एक फाटीं एक स्टेटमेंट केल्लें तें म्हाका खूब म्हणजे भरपूर आवडटा सारकें, म्हणजे रिकॉर्ड करून दवरलां म्हाज्या मोबायलार सुद्दां. Just imagine, just look at it, just think about it. Just imagine, just look at it, just think about it. Just imagine, just look at it, just think about it. ए इश्टानो, आयज हो आमचो सफर आनी तुमचें सफरींग हांगाच सोंपयता हांव, हो भाग हांगाच सोंपयता. पूण वयच्या पयलीं तुमकां याद करून दिता की प्रुडंटाचो एप डावनलोड करूंक विसरो नाका. एन्ड्रॉयड स्मार्टफोनाचेर प्ले स्टोरान वचून सर्चान प्रुडंट टायप करपाचें आनी मागीर प्रुडंट डावनलोड करपाचो app. Absolutely free app download केलो काय कितें फायदो? एकूच फायदो, लेटस्ट न्यूज आनी बरे बरे प्रोग्राम तुमकां तुमच्या मोबायलार जाय तेन्ना प्रुडंट तुमकां पळोवपाक मेळटलें. आनी हें सांगून हांव आयचो एपिसोड हांगा सोंपयता. कितें सांगपाचें आसा, कितें फिडबॅक दिवपाचो आसा जाल्यार features@prudentmedia.in हाचेर तुमी मेल करूं शकता. आनी ह्याच बरोबर आयचो भाग हांव सोंपयता. चवथीची बरी तयारी नेटान आसुनी, सारको गणपती बाप्पा पावलो, लागीं पावलो. सो बरें करून रावा, बाय बाय. आनी नेवऱ्यो मातश्यो म्हाका पार्सल मागीर. महबूबा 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 महबूबा. गुलशन में गुल खिलते हैं जब सदियों से मिलते हैं, गुलशन में गुल खिलते हैं जब सदियों से मिलते हैं, मैं और तू. महबूबा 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 महबूबा. गुलशन में गुल खिलते हैं, गुलशन में गुल खिलते हैं जब सहरा में मिलते हैं, मैं और तू.